forêts et les monts, et par-delà les mers sans fond, sur terre et non dans les nuages, vivait un vieux en un village. Ce brave homme avait 3 garçons. Le premier, leste de façon. Le second, un esprit honnête. Quant au dernier, il était bête. Mais hélas, le cruel destin les trahit un certain matin. Quelqu'un vint et revint encore piétiner leur blé dès l'aurore. De leur vie, ces braves manants n'avaient connu pareil tourment. Comment s'emparer du voleur et remédier à ce malheur? Les 3 gars, ainsi que leur père, réfléchirent et décidèrent de surveiller leur blé la nuit et de surprendre qui leur nuit. Toi, Yvan, va donc là-bas, contourner le champ par en bas. Avec Danilo, je me t'attire. Le malfaiteur, nous allons saisir. Que d'étoiles! Ah, que d'étoiles! 1, 2, 3. Comptons-les donc sur les doigts. 3, 4, 5 et 6. Oh, mais il y en a plus de 10. Mais le voilà, notre voleur. Prends garde, vieux maraudeur. Tu as su me capturer, à toi je vais me confier. Rends-moi vite ma liberté, je dois aller pouliner. Je te donnerai 2 coursiers de beauté inégalée. Tu auras encore un autre cheval, un tout petit animal, de bosses et de longues oreilles. Il en existe de pareils. Les 2 premiers, si tu le veux, vends-les. Mais garde l'œil d'eux. Sur la terre et sous la mer,
il sera plus fidèle qu'un frère. Mais seulement ne piétine plus notre sang. Ça fait bien Quand on s'enverse, comme c'est bon de boire un coup, on se fiche de tout, de tout. Allons donc danser. Et vas-y, tape des billets. Toute la terre doit en trembler. Quand on reste, on va pencher. Oh! Quel miracle! Comme ils sont beaux! Notre Yvon a 2 chevaux. Sur les prés, sur les champs, le soleil en se levant nous envoie tout souriant un chapelet de beaux diamants. Comme c'est bon de courir sur les prés, de flâner en toute liberté. De flâner en... Oh, mes beaux chevaux, bruns tachetés, coursiers aux crinières dorées, ne vous ai-je donc pas choyé? Quel diable vous a emporté? Le diable n'y est pour rien. Ce sont tes frères, ces vauriens. Oh, c'est un malheur, c'est certain. Mais je puis t'aider un brin. Monte vite sur mon dos et filons au grand galop.
que de lumière. J'en aurai plein 5 chapeaux. Elle ne donne ni fumée, ni chaud. Vas-tu t'étonner de si peu? C'est une plume de l'oiseau de feu. Si tu veux être heureux, crois-moi, ne l'emporte pas avec toi. Car tu auras à l'avenir des soucis à n'en plus finir. Bah, tu peux toujours parler. Je serais bête de la laisser. Tu auras à l'avenir des soucis à n'en plus finir. La capitale. Édicté en cette cité de ne faire du commerce qu'avec la permission expresse de Messire le Grand Bailli. Et sitôt que sonne midi, apparaît le Grand Bailli jouant d'une trompette d'or pour ensuite crier bien fort: Hé, marchand, il faut vous hâter de vendre ou bien d'acheter, et qu'il n'y ait aucun méfait afin que l'ordre soit parfait. Comme plus rien ne les retient, les marchands, elles, les chrétiens. Braves gens, qu'on se le dise, j'ai de la belle marchandise. J'ai de ceci et de cela. N'hésitez pas, venez par là. Tibline, Marthe et Putois, et aussi l'embarras du choix. J'ai des jantes et des colliers, sel, harnais et beaux fouets. Des brides en cuir non tanné. Des petits pains d'épices moulés, De belles pommes marinées. de belles tartes bien sucrées. Et les gars, mes petits copains, achetez mes petits pains. Le roi arrive. Avec son valet, au long nez, le chef de tous les palefreniers. Oh, mon Dieu! Mes grands dieux! Voyez comme ils sont beaux! Ils seront à moi, ces chevaux! Oh là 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 là! Ah. Quelle merveille! Ah, ah, ah. Voyez ça! Qui est le maître? Hé, répondez vite, les gamins! À qui sont ces beaux poulains? Ces 2 chevaux rois sont à moi. Et leur maître, c'est aussi moi. J'achète contre une somme ad hoc. Alors d'accord? Non, sire, je les troque. Quels sont les biens que tu veux? 5 sacs d'argent pour chacun d'eux. Cela fera donc 10. 10? Oh là là! Bon, marché conclu. Et là-bas, pesez les écus. Assez, aïe, aïe. Hop.
honte de voler. Vous êtes plus intelligent qu'Yvan. Je suis plus honnête, cependant. Qu'as-tu aboyé, dragon? Prends les chevaux et filons. Regardez les dogs courir. Oh, il y a de quoi mourir de rire. Que tes chevaux sont entêtés. Vois, ils ne veulent pas rester. Au palais, tu dois venir. Vêtu d'or, tu vas me servir. Et je mettrai mes écuries aux ordres de ta seigneurie. Oh, c'est merveilleux. Bon, mon roi, j'accepte d'aller avec toi. Devrais-je croire à ma disgrâce? Suis-je révoqué? Dites-le de grâce. C'est bien fait. C'est mérité. Sous les ordres d'Yvan, tu es placé. Dis, Yvan, esclave docile, emmène les chevaux à l'écurie. Tonnerre de Dieu, petit imposteur, je t'évincerai, enfant de malheur. L'écurie du roi. Quelle belle vie! Mais notre ami, paresseux et engourdi. Les chevaux sont propres et rassasiés, ils sont tous très bien peignés. Certes, le diable doit l'aider. Leur crinière est même frisée. Je vais me mettre à tes pieds.
Sois tranquille, je vais bien me venger. Sur la ville, les boyards dorment tous tranquilles. Quant à moi, je ne puis dormir. Le sommeil ne fait que me fuir. J'arrangerai vos belles franges. Au peigne fin, je passerai le crin. Pour qu'on puisse le lendemain leur beauté admirer sans fin. Oh mes braves et beaux coursiers, vous êtes de vrais pur sang altiers, mais mon cœur préfère le plus mon gentil petit bossu. Ah ah, voilà mon polisson, mauvais génie de la maison. Arrivé ta fin. Tu seras pendu, bel et bien. Écoute, ô roi vénérable, ton serviteur coupable, n'ordonne pas à m'exécuter, ordonne-moi de te parler. Parle voir. Mais si tu mens, du fouet en aura dûment. Notre Ivan, et chacun le sait, te cache, mon roi, ce qu'il fait. Il a, crois-tu que ce soit peu, la plume d'un oiseau de feu. Il prétend que s'il veut, ou sur ton ordre même, il peut amener, si cela te plaît, l'oiseau de feu en ton palais. Hé, qu'on m'emmène ce bon à rien qui mérite des coups de poing.
Voyons, dis-moi de quel droit oses-tu cacher à ton roi la plume de l'oiseau de feu? Réponds-moi vite, malheureux. J'ai pourtant gardé mon bonnet. Comment sais-tu ce qu'il en est? Je n'ai pas de plume. Dis-moi plutôt à l'oreille où trouver pareille merveille. Quoi? Tu oses t'entêter et me mentir? Ah, ça non! Cette fois, ne compte pas t'en sortir. Pardonne-moi, à l'avenir. Plus jamais je n'irai mentir. Bon, laissons cela pour cette fois. Tu es pardonné par ton roi. J'ai appris que si tu le veux, ou bien sur mon ordre, tu peux amener, si cela te plaît, l'oiseau de feu en mon palais. Que la foudre me détruise si je dis pareille bêtise. Dans 3 semaines, il faut que j'aie l'oiseau de feu en mon palais. Sinon, par ma barbe, je te jure, je te ferai la vie dure. Je t'empalerai rapidement. Va-t'en, Manon. Ah, tu pleures maintenant. Tu ne m'as pas écouté. De là viennent tes difficultés. Que dois-je faire, mon ami? Aide-moi, je t'en supplie. Eh bien, pour te dire la vérité, je suis toujours prêt à te rendre service pour t'éviter tous ces vices. Mais ne sois pas désolé. Que dois-je faire, mon ami? Aide-moi, je t'en supplie. Je te dirai franchement qu'il nous faudra, pour tout faire, 2 mesures de froment et du vin de glas de mer. Dès le petit jour, le lendemain, tous les 2 nous partirons avec entrain. Merveilleux oiseaux de feu viennent tous boire en ces lieux. Il faut se cacher au milieu pour attraper l'un d'entre eux. Suppôt de Satan. Non, mais regarde, il y en a tant.
Où Yvan a-t-il disparu? Se promener, pour sûr, s'en fut. Ce sera un fiasco. Cette fois, il se fiche de vous, mon roi. Que du vent, je le ferai écorcher vivant. Je vais tordre cette corde, elle tiendra toute une horde. Tu verras, petit bossu, comme Yvan sera pendu. Yvan doit bientôt rentrer, je pourrai enfin manger. Oh, le voilà déjà. Sale cabot! Gueule de cochon! Qu'on te torde comme un torchon! Aïe! Que tu disparaisses sous terre! Que les vers mangent ta chair! Te voilà. Voyons un peu. Alors, où est l'oiseau de feu? Mon bon roi, patiente un peu. Si tu veux croire à tes yeux, ordonne de fermer mes fenêtres pour qu'il fasse nuit complète. Hé, boyard! Dépêchez-vous! Mets tes fenêtres sous verrou! Oh mon Dieu! Sauf qui peut! Oh là là, mon Dieu! Oh mon Dieu! Oh là là! Mon Dieu! Au feu! Versez l'eau sur l'oiseau de feu! Tiens-le bien! Tiens-le! Qu'est-ce que t'attends? Ficelle-le! Alors! Hé, attrapez-le! Mais attrapez-le! Saisissez-le! Tenez-le! Mais prenez-le! Et tenez-le donc! Assez de courir sur le carreau. Reprends haleine derrière les barreaux. Hop là! Comme je l'aime, mon petit Yvan. Il me réjouit l'âme tout le temps. Je te nomme Derechef, mon petit palefrenier en chef. Tu n'auras pas toujours la chance de te mettre en évidence. De nouveau, un de ces jours, je te jouerai un mauvais tour. Aïe, ouh. Dans le grand pays allemand, il y a un bel océan. Hélas, sur cet océan,
ne voguent que des brigands. Ceux qui y sont allés ont dit qu'une belle princesse y vit. Le bruit court partout sur terre, que la lune serait sa mère, et le soleil est son frère. Cette jeune fille de rare beauté, tout de rouge est habillée, dans une barque dorée, dont les rames sont en argent, elle parcourt cet océan. Un vent caressant la pousse, et elle chante de sa voix douce. De nouveau, un de ces jours, je te jouerai un mauvais tour. Les bains du roi. Frappons-le à tour de bras, massons-le de haut en bas, cela fait beaucoup de bien. 1, 2, arrose-le un peu. 1, 2, qui se porte mieux? Que le roi, notre bon père, prenne son bain sans trop s'en faire, et l'on sera tout heureux. 1, 2, trempe un peu. 1, 2, qui se porte mieux? Hé, vas-y, vas-y, vas-y. Ajoute de la vapeur, vas-y. 1, 2, balle un peu. 1, 2, qui se porte mieux? Hé, allez-y, mais allez-y. Fouettez-le bien, mes amis. Toi, Ivan, ton paresseux a juré tous les grands dieux qu'il connaît une jeune oiselle de beaucoup encore plus belle que ton brave oiseau de feu. Il l'amènera si tu le veux. Écoute, j'ai connaissance d'une médisance. Juste à l'instant, avec prestance, tu te vantais à l'assistance de dénicher une jeune oiselle. De toutes les autres, la plus belle. Penses-tu, Dieu te protège? Oh, mon roi, c'est une calomnie, ma foi. Aïe, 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 aïe. Oui, tu peux toujours user, si cela peut t'amuser. Assez marchandé. Méfie-toi, écoute ce que dit ton roi. Dans 3 semaines, il faut que j'aie la princesse en mon palais. Sans cela, je te le jure, je te ferai la vie dure. Ivan, devant toi c'est l'océan, où toute l'année durant, la belle vogue en chantant. Oh, comme le monde est merveilleux! Oh, quel miracle abrite ces cieux!
soir, tout tapissé d'azur, ma chanson pleine d'émoi s'envole dans le ciel pur. Plus douce brise, que tout se repose et se fige. Dormez bestioles, dormez oiseaux, dormez tous, monts et veaux. Hé, dites donc, finis de sommeiller. Il est l'heure de travailler. Il ne te sied pas, mon roi, de languir. Il vaudrait mieux bien réfléchir. Que faire pour te débarrasser de ce manant qui t'a dupé? Oh! Tranquille, faut pas t'en faire. Tu iras droit aux enfers. Oh. Beauté divine, sois ma reine. Délivre-moi de mes peines. Je perds complètement raison. Tu vois, je meurs de passion. Depuis que j'ai vu tes yeux luire, de la nuit je ne puis dormir. Ton regard, même en plein jour, me poursuit partout toujours. Dis-moi un mot de tendresse, et la noce sera pleine de liesse. Demain de bonheur, chérie, je deviendrai ton mari. Je n'en vois aucun besoin. Non. Je ne me marierai point. Ne songe pas à renoncer. Je meurs d'envie de me marier. Si tu veux que je sois à toi, en 3 jours, retrouve-moi ma bague au fond de l'océan. Hé, que l'on m'appelle de suite Ivan. Il faut retourner, Ivan, vers le vaste océan.
où se trouve une très jolie bague emportée par une grosse vague. Tu auras pour cet anneau tout ce que tu veux en cadeau. Je rentre à peine et pour compenser ma peine, tu me renvoies sur l'océan. Mon mariage en dépend. Gros ballot, as-tu fini de t'entêter? File sans discuter. Voilà enfin arrivés. L'océan s'étale à leurs pieds. À travers cet océan, une très grande baleine s'étend. Cela fait déjà 10 ans qu'elle souffre, sans savoir comment faire cesser tous ses tourments. Mon Dieu, pourquoi donc cette grande baleine soupire-t-elle avec tant de peine? Elle subit sa grosse punition, car elle a, sans permission, avalé sans coup férir 3 dizaines de navires. Si elle rend la liberté, elle sera de suite pardonnée. Bon voyage, mes chers amis. D'où venez-vous? Où allez-vous? Le roi nous a envoyés chercher un anneau noyé. Fouille la mer sur 36 lieues et trouve-nous l'anneau précieux. Vous aurais-je vous demander, ne pourriez-vous pas m'aider? Je ne sais pour quel péché je souffre de ne pouvoir bouger. Bon, je te dirai, baleine, la raison de toutes tes peines. Si l'anneau est retrouvé, tu recouvres ta liberté. Bon, c'est bien. Tu verras. Je ferai tout ce que tu me diras. Eh, voyez, braves habitants, vous avez très peu de temps. Et si vous voulez voir la lune au lieu de vivre avec Neptune, allez-vous-en, il faut fuir. Un miracle va se produire. De grosses vagues vont déferler. La baleine va se retourner. Quel malheur! Quel malheur! Hé, les gars, partez sur l'heure! Punition, car tu as sans permission avalé, sans coup férir, 3 dizaines de navires. Si tu leur rends la liberté, tout de suite tu seras pardonné.
marcher. Pour aller plus vite, il faut ramer. Pour aller plus vite, il faut ramer. Le vent souffle dans les voiles qui se gonflent et vont courber les mâts, lançant vite nos filets dans l'eau et rentrons chez nous dans notre amour. Et rentrons chez nous dans notre amour. Heureux de vous rendre la pièce, heureux de vous voir en liesse. Je plongerai au fond de l'eau et vous rapporterai l'anneau. Trouver l'anneau. Espèce de vieux gros tonneau. Grand merci, brave baleine. J'ai presque perdu haleine. Moi aussi, je te remercie pour ta peine. Salut! La petite main, elle est archi pleine. Elle pèse autant que la baleine. Quand donc cesseront nos peines? Vite, Yvan, saute sur mon dos. Nous partons au grand galop. Reçois mes hommages royaux, et avec eux ton beau joyau. Comment dois-je te supplier? Je voudrais tant me marier. Peu m'importe. De toute façon, de mariage, il n'en est pas question. Mais pourquoi donc, mon bonheur,
Je t'aime vraiment de tout mon cœur. Un vieillard, à cheveux blancs, qui n'a même plus une seule dent. Je suis vieux, mais très alerte. Oh, oh. Regarde donc tes cheveux blancs. Et moi, je n'ai que 15 ans. Redeviens jeune et charmant, et je t'épouse immédiatement. Aie pitié, jeune beauté. Vraiment, je ne puis me régénérer. Toutes les forces, tu dois réunir pour de nouveau rajeunir. Demain, fais faire 3 grands feux dans la cour de ton palais. Ceci pour ne plus être laid. Quand les 3 feux pétilleront, que l'on y place 3 chaudrons. Dans l'un que l'on verse d'abord de l'eau glacée jusqu'au bord, le deuxième doit contenir de l'eau en train de bien bouillir, le troisième doit être plein de lait. Eh bien, puisque tu prétends qu'il te plaît de m'épouser et d'être jeune et beau, dévais-toi donc et aussitôt plonge-toi dans le lait bouillant, puis dans l'eau qui l'est autant, et ensuite dans l'eau glacée. Après avoir fait cet effort, tu redeviendras beau et fort. Ne perds pas courage, mon roi. Qui vent fasse laisser pour toi des 3 chaudrons chauds et froids. Après, on verra, ma foi. Oh! Demain viens de bon matin. Dans la cour de mon palais, tu prendras un bon petit bain, rien que pour faire un essai. Dans les 3 chaudrons d'étain, remplis d'eau et un de lait. On est chaude que les gorées, les dindons ou les poulets. Quant à prendre un bain frais, pour sûr, cela me plairait. Dans l'eau chaude, plongée exprès, je n'y vois aucun attrait. Quoi? Tu refuses? Au cachot, mettez-le. Au pain, à l'eau. Oh, voilà des façons. Tu te baigneras, polisson. Et après, nous parlerons. Pourquoi t'ai-je connu, mon bossu? Fais-moi grâce de mes offenses. Petit bossu, je suis perdu. On va me bouillanter. Tout nu. Mais ne pleure pas. Il faut lutter. Vaincre les difficultés. Je t'aiderai, tu sais, je trépasser plutôt que de t'abandonner. Dis au roi, votre majesté, ne pourriez-vous pas ordonner d'amener le petit bossu pour que je lui fasse mes adieux et lui dise que je l'aimais bien fort. Je pense qu'il sera d'accord. Et maintenant, couche-toi et dors.
Alors déshabille-toi, Yvan, et prends ton bain, il est grand temps. Mon bon roi, miséricordieux pour lui faire mes adieux. Puis-je vous demander une entrevue avec mon ami petit bossu? Il ne cuit pas. Il sera à point dans l'eau, ma foi. Qu'as-tu donc à hésiter? J'ai beaucoup trop patienté. Si tu fais un gros effort, tu deviendras jeune et fort.